สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ le naˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, a ciˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Meuꞈ keu suhˍ piˇ laˇ g'a k'o, piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Le, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve gu heh leh law chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw paˇ oˇ paˇ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ taˆ la ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ le na nyi hkawˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ ve mehˍ. Yawˇ e ve maˇ heˆ le. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve htaꞈ pa taw, a loˬ le, ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui iˉ kaˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ k'ai ve naˉ le. A loˬ le, Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ-oˬ mehˍ. Chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ k'ai ve kaꞈ k'ai jaˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ htaˇ guˇ-e te-a ve le, yaꞈ shawˉ nawˬ hui mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Ngaˬ ไลฟ์สด teˇ pawˆ te maˍ laˇ-oˬ ve, yaꞈ shawˉ htaˇ law k'o guˇ-e ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ biˇ-oˬ law mehˍ. Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve le hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ awˬ bon te leh, a ciˉ k'awꞈ kaˇ feu laˇ mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve sa taˇ law na ve mehˍ. Sa taˇ le, nawˬ hui geh-oˬ ve sa taˇ kaꞈ law na ve le, ngaˬ geh-oˬ ve teˇ maˇ heˆ naˉ. Nawˬ hui geh-oˬ ve sa taˇ kaꞈ law na ve mehˍ. Hk'e k'o, chaw paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh-oˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hkui law daꞈ haꞈ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ le teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. Le chaw paˇ oˇ paˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a loˬ, yaꞈ shawˉ guˇ-e kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ leh, guˇ-e maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Le iˉ kaˆ k'awꞈ biˇ-oˬ law mehˍ. Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, vaiˇ jaˇ vaiˇ jaˇ, vaiˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi k'o k'oˆ-a ve awˬ le, iˉ kaˆ tcuhˉ yaw laˬ hehˉ k'oˆ-a ve k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ hehˉ k'oˆ-a ve maˇ heˆ law mehˍ le. Iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ k'ai ve shaˍ teˇ k'awˇ shaˍ. Yaꞈ sheh htaˇ le suhˍ naˍ liꞈ htaˇ law k'o kaꞈ iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ taˆ la ve awˇ meˆ suhˍ chi gaˬ-oˬ law mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ le awˇ meˆ suhˍ chi gaˬ-oˬ. Hiˉ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma k'awꞈ gaˬ-oˬ le naˍ le, aˬ teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve sa taˇ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. A loˬ, yaꞈ puiˉ haˉ shehˍ k'aw hkui oˇ paˇ awˬ gaˬ law k'o, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ chi ngaˇ meˆ awˬ hk'oˆ taˆ-e tuˬ yoˬ. Ceˇ maiˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˇ meˆ awˬ hk'oˆ taˆ-e laˇ k'o lehˬ le, Ceˇ maiˍ ve chaw paˇ oˇ paˇ awˬ kaꞈ biˇ yoˬ mehˍ. Iˉ kaˆ biˇ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ teˇ taw a hpuiˇ saˍ sai hpawˇ tuˉ k'o le, maˇ taˆ la mehˍ le, maˇ taˆ la gaˬ le, chaw teˇ taw law k'o maˇ gaˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. A ciˉ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ. Facebook fan page chi kaꞈ ngaˬ maˇ chehˇ tcuh laˇ k'oˆ ma. A loˬ, chehˇ chehˇ k'o le, ngaˬ mawˇ ngaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ nyi tcuh laˇ ve te puiˉ jaˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o le, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ a ciˉ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o, le teˇ teˇ le a ciˉ g'a ga feu taˍ laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o, Maˇ kaˇ ve law k'o, nyiˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ le, nyiˇ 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 le. Maˇ kaˇ ve mehˍ le, chaw nyiˇ nyiˇ k'o le, kaˇ ve teˇ moˍ law k'o teˇ teˇ naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, taˇ luˇ piˇ naˉ, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ awˬ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ tcuhˉ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ. Nawˬ hui g'a kaˇ ve, g'a mawˬ ve hk'a shuˍ le, yawˇ kaꞈ teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai tuˬ awˬ pon, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Eˬ le, a pa caˬ lo Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ San Francisco hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ, kaˇ daꞈ a mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh a le, San Francisco hpawˇ ciˉ maˬ yoˬ leh, mvuhˇ yeˬ laˬ ve kaꞈ maˇ puiˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ puiˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ yaꞈ la ve. A lo sawˉ awˬ lawn k'o lehˬ, k'e maˇ gaˬ awˬ hehˉ le, yaꞈ sawˉ kaꞈ kanˉ te maˇ gaˬ awˬ hehˉ dawˇ ve awˬ, gaˬ heꞈ law le, yaꞈ sawˉ chaw le. Chaw paˉ teˇ hpawˇ maˇ huiˍ la heꞈ law le, yaꞈ hk'aˇ sawˉ pawˍ lehˬ k'oˆ maˇ g'a mehˍ. A ma te le k'oˆ k'o, yaꞈ puiˉ kaꞈ laˬ oˬ le, iˉ kaˆ laˬ oˬ mehˍ, yaꞈ puiˉ kaꞈ. Yaꞈ sheh htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ le, nawˬ hui a laiˉ soꞈ te maˍ laˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yaꞈ sawˉ gu e ve kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ iˉ kaˆ teuˇ hpoˆ peuˬ law mehˍ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hpu teˇ g'aˇ teˇ meunˍ baꞈ g'a oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, nawˬ hui geh awˬ ha lehˬ ve yoˬ le, teˇ geh ha lehˬ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le, teˇ hpaˍ k'o ha lehˬ chehˇ tuˬ yoˬ le, g'a oˬ ve htaꞈ pa taw. Teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a heꞈ ve htaꞈ pa taw, dawˇ maˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le, dawˇ maˇ chehˇ ve kaꞈ naˉ. Taˇ dawˇ maˇ le, taˇ dawˇ maˇ. Baꞈ hk'o co leh awˬ baꞈ hk'o piˇ kaꞈ cawˬ ve chi teˇ pawˆ maˇ taˆ e ve law k'o kaꞈ le, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ oˇ keu laˇ heꞈ ceˇ le, teˇ ha pa ve aꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ oˇ keu laˇ sheˍ ceˇ le, 12 ha pa hk'a gaˬ. Hk'e k'o, aˬ ma cha ve k'aˇ ve cawˬ ve law k'o, haˆ chehˇ nyi naˉ le, haˆ chehˇ a nyi. Teˇ hkui awˬ โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ heꞈ mehˍ le, maˇ haꞈ laˇ heꞈ mehˍ, aˬ ma te le k'o k'o le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi ไลฟ์สด te chehˇ ve naˉ, ไลฟ์สด te chehˇ ve htaꞈ pa taw โทรศัพท์ haꞈ laˇ maˇ g'a heꞈ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ haꞈ mehˍ. Choˬ paˉ uˉ paˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ a ciˉ g'a ga feu piˇ a laˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ awˬ lawn sha taˇ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh ceh daꞈ k'ai mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ teˇ taw le nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ ve le, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ, yaꞈ puiˉ haˉ le nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve laˇ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ le liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. A lo, chi teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma, aˬ htoꞈ ma loˍ jaˇ ve le naˉ. Haꞈ laˇ maˇ g'a heꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ, teˇ hkui teˇ hkui te loꞈ la laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma loˍ jaˇ le naˉ. โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ heꞈ mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, tawˇ yaw chehˇ ve htaꞈ pa taw le haꞈ laˇ gaˇ kaꞈ, chi teˇ hkui haꞈ laˇ maˇ g'a heꞈ naˉ. Hk'e k'o, a ciˉ na g'a laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a laˇ mehˍ. Teˇ hkui ngaˬ kaꞈ ไลฟ์สด te tuˬ ve g'aˇ hteꞈ gu heh chehˇ ve naˉ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, chaw paˉ oˇ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ a ciˉ g'a ga chehˇ a laˇ le, a ciˉ g'a ga chehˇ a laˇ. Teˇ g'aˇ k'o e teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ k'o e nyiˇ chehˇ. Kaˇ daꞈ laˇ, maˇ kaˇ daꞈ laˇ, hk'aˬ hk'e le. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve hk'aˬ hk'e kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le teˇ hkui, chaw paˉ oˇ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ law daꞈ shaˍ mehˍ. A lo, Yaꞈ puiˉ haˉ shehˍ k'aw hkui paˆ awˬ k'e k'o lehˬ, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ le, ngaˇ meˇ awˬ hk'oˆ k'e tuˬ hehˉ ceˇ mehˍ. Hkui aˬ mehˇ ngaˆ kaꞈ iˉ kaˆ biˇ la-oˬ ceˇ le, siˆ la hpawˇ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Hkui aˬ mehˇ ngaˆ iˉ kaˆ hpehˇ ce ve awˬ maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, biˇ-oˬ ve naˉ, hkui aˬ mehˇ ngaˆ hpawˇ kaꞈ le iˉ kaˆ biˇ-oˬ ve. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, iˉ kaˆ chaw laiˉ kaꞈ loꞈ la-oˬ mehˍ le. Laiˉ kaꞈ hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le 9 naˍ riˍ 10 naˍ riˍ le, 10 naˍ riˍ hk'e htaˇ gaˬ k'o naˉ le, 9 naˍ riˍ 10 naˍ riˍ hk'e htaˇ gaˬ law k'o, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo le, iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ chaw ngaˇ meˆ 10 hk'e taˆ la gaˬ tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, peuˬ laˇ ve 2565 hk'awꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. 65 hk'awꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ. Hk'e k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaw tawˆ la chehˇ-oˬ naˉ le, chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ naˉ jaˇ kuiˬ awˬ te awˬ chehˇ-a ve law k'o le, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ haw loꞈ k'oˍ ehˉ le, paw hpaw teˇ hpaˍ k'oˆ loˬ naˉ le, haw loꞈ k'oˍ ehˉ teˇ hpaˍ g'aꞈ leh awˬ g'a ga g'awˬ tawˆ piˇ chehˇ-oˬ le. Chi teˇ hkui awˬ lawn k'o, yehˬ hk'aw chehˇ maˇ hpehꞈ la ve le, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ yaꞈ la laˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e te leh, yaꞈ puiˉ haˉ 9 naˍ riˍ te leh 10 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ ngaˇ meˆ hk'e taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, naˍ piˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ-a ve awˬ te teˇ hpaˍ le, awˬ paˇ awˬ chehˇ-a ve awˬ te teˇ hpaˍ lehˬ, haˆ hpaw tawˆ la loˬ ceˇ le. Tawˆ la gaˬ htaˇ naˉ haˆ hpaw tawˆ la loˬ ceˇ mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, aˬ mvuhˬ iˉ kaˆ chi aꞈ kehˉ naˉ jaˇ laˇ k'o, nawˬ hui tawˆ la maˇ gaˬ la ve mehˍ le. A lo iˉ kaˆ kaꞈ k'awꞈ hehˇ ve mehˍ le. Iˉ kaˆ teuˇ ve ceh maˇ heˆ, iˉ kaˆ aˬ ma k'oˆ le g'uiˬ dawˇ hehˇ-a laˇ ve. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ loꞈ la laˇ leh le, nawˬ awˬ meh tehˉ ce daˇ-oˬ ve iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ luˇ yaꞈ la laˇ ve po htawˇ, suhˆ k'aˉ suhˆ cehˬ ไฟฟ้า caˇ aˬ ma ma naˍ kaꞈ maˇ suh le. Awˬ peuˬ taˇ lonˉ hk'e te leh, paw hpaw kaꞈ teˇ pawˆ-oˬ, naˍ piˇ g'uiˬ awˬ peuˬ taˇ lonˉ yaꞈ la ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ gaˆ baˬ ve maˇ heˆ k'o, oˇ awˬ tawˍ tsuhˇ laˇ k'o, iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ haˆ lonˉ yaꞈ-e maˇ gaˬ k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ awˬ g'aˇ hteꞈ iˉ kaˆ htuꞈ loꞈ-e ve naˉ le. Le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le. Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw chehˇ-a ve, hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui hk'a dehꞈ gu hehˇ-a cawˇ ve chaw, โทรศัพท์ แบตเตอรี่ hk'a dehꞈ chaˇ le. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ taˆ jaˇ laˇ k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า hoˆ pehˍ-a laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh gu-e ve caˇ tuˬ le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ te caˇ g'a ve, aˬ miˍ maˇ tcuh kaꞈ te caˇ g'a ve le. Iˉ kaˆ teˇ hpaˍ le, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ gu teh-a mehˍ le, iˉ kaˆ dawˬ tuˬ ve. Hk'e te leh le, daꞈ miˉ le, shaˉ chu hk'awˇ taˍ miˉ jawꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu hehˇ-a mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, iˉ kaˆ htuꞈ taˆ jaˇ laˇ k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า le g'a hoˆ pehˍ ve maˇ heˆ k'o, aˬ miˍ k'awꞈ chawˆ la ve mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw chehˇ-a ve le, iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ law k'o lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu hehˇ-a mehˍ le. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ-oˬ le. Shaˍ te k'o shaˍ g'aˇ hteꞈ taˆ la ve, naˍ piˇ g'uiˬ ve iˉ kaˆ ceh teˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ kaꞈ k'awꞈ htehˍ-a laˇ ve le. Chi teˇ hkui jaˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ. Teˇ hkui law k'o, awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve sa taˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hto maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, ngaˬ kaꞈ sa taˇ a tcuhˉ yuˬ maˇ peuˬ heˆ leh, yaꞈ nyi kaꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ chehˇ-a leh, kanˉ te ve yoˬ le. Iˉ kaˆ teˇ hpaˍ nyi ve yoˬ. Ngaˬ kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ loꞈ la chehˇ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ sheh ngaˬ k'awꞈ la htaˇ kaꞈ le, iˉ kaˆ 5 naˍ riˍ htaˇ kaꞈ iˉ kaˆ loꞈ la chehˇ-oˬ mehˍ. Iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ hk'aˇ suh tawˆ la chehˇ-oˬ naˉ. Le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le aꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, le awˬ lawn sa taˇ kaꞈ a tcuhˉ kaˇ laˇ mehˍ. Iˉ kaˆ luˇ yaꞈ la ve kaꞈ g'uiˬ dawˇ kaꞈ hehˇ jaˇ law mehˍ le. Chi teˇ hkui le g'uiˬ dawˇ hehˇ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, laiˉ kaꞈ g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. G'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, ngaˬ ve hpawˇ chehˇ tawˆ maˇ g'a k'oˆ ma hk'e k'o, shu maˇ mawˬ teˇ k'oˆ laˇ ve chaw ngaˬ kaꞈ hk'e te leh chehˇ piˇ g'a tuˬ ve, co caˇ tehꞈ yoˬ maˇ te g'a. Facebook chaꞈ maˇ te naˍ maˇ suhˍ. Iˉ kaˆ hehˇ jaˇ law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, สามแยก le hpaꞈ yehˬ วัดเมืองไกล teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ g'uiˬ dawˇ hehˇ jaˇ law mehˍ. Hk'e k'o, nawˬ hui le, yaꞈ k'aw chi teˇ hpaˍ jaw k'ai mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, หนองหอย hpawˇ le, เส้นต้นยาง hpawˇ naˉ, บ้านเด่น teˇ taw hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ biˇ-oˬ mehˍ. Kaˇ yehˉ taˇ k'ai ceˇ le, mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ, k'oˆ-a mehˍ le, mvuhˇ teˇ taw kaꞈ taˇ k'ai ceˇ le. Chi teˇ hkui iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ tawˆ la ve hk'aˇ suh naˉ le, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ lonˉ leh g'aˇ hteꞈ htuꞈ chehˇ-oˬ ve mehˍ ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo นี่ก็เป็นภาษาลาหูนะคะ กำลังส่งข่าวสารให้พี่น้องลาหูได้รับทราบนะคะ กลุ่มคนที่ไม่ใช่ลาหูก็อาจจะฟังไม่ออกนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ Siˍ yehˇ แสงตะวัน le, Naiˉ Baˇ saˇ teˇ taw hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve mehˍ le. Kaꞈ loˉ kaꞈ loꞈ la-oˬ ceˇ, kaꞈ meuˇ maˬ-oˬ kaꞈ loꞈ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Kaꞈ meuˇ maˬ kaꞈ loꞈ la-oˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ ve, a loˬ hk'ai te tuˬ naˍ kaꞈ maˇ suh le hk'e taw taw ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ k'o iˉ kaˆ kaꞈ k'awꞈ htuꞈ ve le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le ngaˬ kaꞈ haˆ te a ve te a ve yoˬ k'oˆ ma. Choˬ paˇ yuˬ taˆ maˇ peuˬ laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ. Hk'aˬ teˇ taw mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ le naˍ. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ le. Awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ mawˇ chehˇ g'a-oˬ mehˍ. Yaꞈ sheh chehˇ maˇ g'a laˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ k'awꞈ na laˇ te k'awꞈ le. YouTube pawˆ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ, 120 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le Facebook fan page hpawˇ naˉ. Hk'e te leh, YouTube paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ le hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. Teˇ peu-eˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ YouTube paˇ awˬ. K'awꞈ ca maˇ mawˬ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi kaꞈ dawˇ a ve hk'e le maˇ heˆ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o. Oˇ hk'e tawˆ chehˇ a ve law le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ 708 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ awˬ chi ma kaꞈ maˇ k'oˆ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ lawn leh awˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, hpu teˇ meunˍ baꞈ g'a ve awˬ lawn ceh k'oˆ a yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ kanˉ te maˇ jaˇ leh hui daꞈ jaˇ, hui daꞈ jaˇ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi kanˉ te leh ngaˬ kaꞈ hk'e te leh awˬ, chi ma kaꞈ maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o awˬ lawn peu te leh mvuhˇ yeˬ awˬ lawn k'oˆ a shaˍ le, mvuhˇ yeˬ le hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le naˍ, laiˉ g'aˇ sa taˇ law na ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ chi hk'aˬ teˇ nyi hk'a gaˬ cawˬ ve le k'oˆ k'o le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ chi awˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ le shawˉ pawˍ law k'o a tcuhˉ tuˉ k'o yawˇ e tuˬ law mehˍ le. Awˬ bon daꞈ le shawˉ pawˍ a tcuhˉ yawˇ e k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ha pa peuˬ la hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 30 nyi taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, 60% te leh 70% hk'a gaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ, shawˉ pawˍ le 26 nyi taˍ leh 29 nyi lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le mvuhˇ yeˬ a tcuhˉ yawˇ yaꞈ la tuˬ law mehˍ le. A tcuhˉ yawˇ yaꞈ la tuˬ law le 30% te leh 40% ceˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ le shawˉ pawˍ taˍ leh 28 nyi lehˬ mvuhˇ yeˬ yawˇ yaꞈ la law le 30% te leh 40%, 29 nyi taˍ leh le ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa lehˬ k'awꞈ taˆ la ve ceˇ. 40% taˍ leh 60% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ le 40% taˍ leh 60%, 30 nyi te leh ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa law k'o le teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ ve naˉ, 60% te leh awˬ 70% hk'a gaˬ ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le 25 nyi taˍ leh 29 nyi a tcuhˉ yawˇ yaꞈ la law le 40% taˍ leh 60%. Hk'e te leh awˬ 30 nyi taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi k'awꞈ loꞈ la maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 60% te leh 80%. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ le shawˉ pawˍ taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi hk'a gaˬ 40% taˍ leh 60% ceˇ. กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ suhˉ pawˍ taˍ leh 29 nyi ve awˬ yanˇ 40% taˍ leh 60%, 32 k'awˇ ha pa te leh le ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ k'awꞈ taˆ la ve law mehˍ. Hk'aˬ ma k'awꞈ taˆ la ve le k'oˆ k'o le 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ le mvuhˇ yeˬ kaꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ hpehꞈ chehˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ heˆ law mehˍ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi a nyi a le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceh nyi a nyi yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ 60% hk'e cawˬ ve law le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ mehˍ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o ceˇ haiˇ ceˇ maiˍ mehˍ hawˉ sawˉ la hpu la pa hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ suhˉ pawˍ law k'o yawˇ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le yawˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw le daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le yaꞈ sheh htaˇ 8 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le 8 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ le hk'aˬ hk'e ma k'awꞈ taˆ la-oˬ le naˍ, awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve nyi a nyi shaˍ le yaꞈ sheh htaˇ 8 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ k'awꞈ taˆ la-oˬ law mehˍ naˍ piˇ g'uiˬ le iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ tehˆ kuiˬ awˬ ti สะพานนวรัตน์ teˇ taw hpawˇ yaꞈ sheh htaˇ le 8 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, 4 meˆ 79 gaˬ awˬ lawn mehˍ le 4 meˆ 79. Hk'e te leh le k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le iˉ kaˆ chaw taˆ la hpawˇ cawˬ heˆ ceˇ mehˍ le iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ ve law ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui ceˇ maiˍ naˍ piˇ g'uiˬ le iˉ kaˆ maˇ biˇ seˆ tawˆ la g'a ve awˬ haꞈ yuˬ g'a ve awˬ naˉ le 4 meˆ 20 ceh tiˉ haꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ leuˉ k'ai maˇ jaˇ-oˬ mehˍ, 4 meˆ 79 gaˬ awˬ lawn le yaꞈ puiˉ haˉ yaꞈ sheh htaˇ 8 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve le 4 meˆ 79 gaˬ awˬ lawn mehˍ. Nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ 1 naˍ riˍ le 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 naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ taˆ chehˇ ve law mehˍ. Nuˇ awˬ na awˬ laˬ ve iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le naˍ piˇ g'uiˬ awˬ paˇ lo mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ ve naˉ le ceˇ maiˍ yoˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai ve naˉ le naˍ piˇ g'uiˬ teˇ taw hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw chehˇ a ve kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh gu heh gu faꞈ mehˍ. Iˉ kaˆ leh maˇ jaˇ shu haˆ tawˆ la k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le tawˆ la gaˬ htaˇ le haˆ tawˆ la mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, aˬ ma teˇ hkui tawˆ la maˇ gaˬ laˇ k'o le tawˆ la gaˇ kaꞈ tawˆ la maˇ gaˬ la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ chaw hkawˇ taˇ poˬ leuˉ le awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ chi yawˇ hui a hk'e le k'oˆ guˇ chehˇ ve maˇ heˆ le. Yawˇ hui tehˆ nyi tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ teh leh tehˆ nyi chehˇ ve htaꞈ pa taw le gaˬ la yoˬ k'oˆ a laˇ k'o gaˬ la ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh le shu haˆ tawˆ la k'oˆ laˇ k'o e haˆ tawˆ la mehˍ le. Iˉ kaˆ chi g'a laˬ laˇ k'o kawˆ jaˇ law mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw chehˇ a ve hk'a dehꞈ gu hehˇ a mehˍ. Ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ lonˉ tawˆ la ve chi lehˬ ceˇ haiˇ awˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve hk'e le maˇ heˆ mehˍ. Ceˇ haiˇ awˬ ve chaw le venˇ paˍ paˇ awˬ ve chaw teˇ hkui tiˉ laˬ ve aˬ ma te le k'oˆ k'o laˬ hehˇ jaˇ laˬ vaiˇ jaˇ leh teˇ hkui tiˉ laˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ maiˍ viˉ awˬ ve chaw le iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ hk'a suhˍ yaꞈ la ve naˉ nawˉ ceˇ daˇ meh tehˉ awˬ ve le iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ laˬ ve hehˆ puiˉ hk'aw ve iˉ kaˆ lonˉ tsuhˇ veu laˇ leh yaꞈ la yaꞈ la leh chaw naˍ piˇ g'uiˬ le teˇ kaꞈ tiˉ cuꞈ k'ai ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le naˍ piˇ g'uiˬ teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la ve law le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ 10 naˍ riˍ oˇ paˇ awˬ lawn k'o lehˬ 5 meˆ awˬ hk'oˆ k'ai tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ mehˍ le. 5 meˆ awˬ hk'oˆ k'ai laˇ k'o le ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo lehˬ le iˉ kaˆ htuꞈ biˇ peu eˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le iˉ kaˆ htuꞈ ve hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ k'ai-oˬ le k'oˆ k'o le naˍ sheˍ mehˍ le. A lo iˉ kaˆ htuꞈ k'ai ve k'ai jaˇ awˬ lawn mehˍ chi teˇ hkui le. Ngaˬ hui ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo le iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ-oˬ ve lehˬ le ก้าหยาดกอ ถนนเจริญประเทศ hpawˇ kaꞈ ceˇ, liꞈ hiˉ yehˬ มงฟอร์ตประถม hpawˇ awˬ lawn k'o iˉ kaˆ biˇ-oˬ le liꞈ hiˉ yehˬ hk'aw kaꞈ loꞈ e awˬ lawn mehˍ. Yaꞈ k'aw oˇ teˇ caˆ kaꞈ le taˍ nyuꞈ hoˆ tsuhˇ ve yoˬ maˇ loꞈ e tcuh le awˬ lawn k'o iˉ kaˆ naˉ jaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ lehˬ le วัดชัยมงคล hpawˇ kaꞈ le บ้านป่าพร้าวนอก kaꞈ le หมู่บ้านเวียงทอง le oˇ teˇ taw สีปิงเมือง awˬ na paˇ awˬ naˉ le ป่าแดด hpawˇ kaꞈ ceˇ le chi teˇ hkui iˉ kaˆ biˇ-oˬ ve le ป่าแดด hpawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ iˉ kaˆ biˇ-oˬ ve. Hk'e te leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chaw hpawˇ kaꞈ k'awꞈ biˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw hpawˇ le yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ loꞈ la ve naˉ le, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve ถนนประชาสัมพันธ์ ติดต่อพ่อ kaꞈ le ถนนช้างคลาน ไนท์บาซ่า สี่แยกแสงตะวัน le ถนนลอยเคราะห์ le วัดหัวฝาย le หมู่บ้านเชียงใหม่แลนด์ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ biˇ oˬ ceˇ, ไนท์บาซ่า kaꞈ le biˇ oˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ k'aw laiˉ caˆ biˇ oˬ law mehˍ chi teˇ hkui iˉ kaˆ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw chehˇ a ve chaw law k'o, le tawˆ la gaˬ htaˇ kaꞈ haˆ tawˆ la loˬ k'oˆ chehˇ law le awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ chi g'aˇ hteꞈ loꞈ la htehꞈ chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma, yawˇ e ve maˇ heˆ g'aˇ hteꞈ loꞈ la maˇ chehˇ ve ceˇ le hk'e k'o, kawˆ tuˬ cawˬ ve naˉ le iˉ kaˆ loꞈ la maˇ jaˇ laˇ k'o, neˇ hui k'awꞈ tawˆ e gaˇ kaꞈ tawˆ e maˇ gaˬ la ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le iˉ kaˆ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ loꞈ la chehˇ law mehˍ le. Mvuhˇ awˬ le ต้นยาง hpawˇ nawˉ hawˬ e hpawˇ บ้านเด่น hpawˇ kaꞈ maˇ leuˉ oˬ ceˇ le chi teˇ hkui iˉ kaˆ biˇ peuˬ law mehˍ. Le yaꞈ k'aw laiˉ caˆ le iˉ kaˆ biˇ peuˬ law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ. Oˇ htaˇ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo 2554 hk'awꞈ htaˇ iˉ kaˆ taˆ ve chaw awˬ meꞈ k'aw chi ceˇ. Oˇ htaˇ dawˇ a nyi le awˬ meꞈ k'aw chi ve chaw iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ oˬ le. Iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ oˬ mehˍ le hk'e k'o, 2565 hk'awꞈ htaˇ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ ve awˬ meꞈ 65 ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˇ meˆ awˬ hk'oˆ taˆ e tuˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw na leh awˬ, yaꞈ k'aw hk'aˬ teˇ caˆ k'ai maˇ gaˬ k'oˆ laˇ k'o taˇ k'ai le a teˇ hkui paiˍ la ve naˉ mawꞈ htawˍ kaˇ kaꞈ paiˍ la ve le mawꞈ htawˍ law k'o laiˉ hkeh kaꞈ iˉ kaˆ loꞈ e piˇ leh g'a caꞈ toˇ chehˇ mawꞈ le. Caꞈ pui hk'aw iˉ kaˆ loꞈ e leh awˬ suh ve naˉ le hk'e te leh awˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le yaꞈ k'aw laiˉ caˆ law k'o kaꞈ ngaˬ hui taˍ nyuꞈ ca la caw naˉ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hoˆ tsuhˇ piˇ ve yoˬ le awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ yaˇ luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ la ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw le hk'e te leh, yaꞈ nyi sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le รองนายกรัฐมนตรี le นายอนุทิน ชาญวีรกูล kaꞈ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo laˬ leh iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ ca piˇ la ve yoˬ le awˬ g'aˇ ca piˇ la ve yoˬ. Ca nyi la leh ca ga la ve naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le laiˉ kaꞈ law k'o kaꞈ sa taˇ law na ve naˉ, hkui a mehˆ kuˬ a ve iˉ kaˆ hk'aˬ hk'e le k'oˆ leh le maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ kaꞈ k'oˆ daꞈ hu daꞈ k'ai chehˇ law ceˇ. Le teˇ hpaˍ k'oˆ ve hkui a mehˆ kuˬ iˉ kaˆ hpehˇ ve ceˇ k'oˆ ve ceˇ, hkui a mehˆ kuˬ leh iˉ kaˆ hpehˇ ve maˇ heˆ kaꞈ le hkui a mehˆ kuˬ leh iˉ kaˆ tawˆ a ve piˇ a laˇ k'oˆ leh, le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ viˉ lehˬ maˇ leuˉ oˬ. Le ngaˬ hui chehˇ kuiˬ a hpuiˇ สันทราย teˇ taw hpawˇ kaꞈ maˇ leuˉ oˬ mehˍ. Hk'e k'o chi ve awˬ sa taˇ maˇ heˆ ve awˬ lawn ceˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ. Hkui a mehˆ kuˬ a le iˉ kaˆ tawˆ a ve maˇ paˆ ceˇ hk'e te leh maˇ kaꞈ maˇ piꞈ ce ceˇ, yaꞈ hk'aˇ biˇ seˆ leh tawˆ la ve ceˇ ceˇ. Le hk'e k'o hkui a mehˆ kuˬ a ve iˉ kaˆ tawˆ kuiˬ maˇ paˆ e ceˇ mehˍ. Le chi ve awˬ tehˬ awˬ na ve sa taˇ naˉ le hk'e k'o, yaꞈ shawˉ htaˇ สื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์ hpawˇ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ ve chaw maˇ heˆ ceˇ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ tehˬ awˬ na ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ hteˇ la pawˆ teˇ naˍ liꞈ hpawˇ tuˉ k'o lehˬ le nuˉ awˬ iˉ kaˆ tawˆ kuiˬ le hkui a mehˆ ngaˆ hpawˇ tuˉ k'o, iˉ kaˆ a ciˉ g'a hpehˇ ce hehˉ ce awˬ lawn k'o chi teˇ hkui hkui a mehˆ ngaˆ hpawˇ iˉ kaˆ biˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le nuˉ awˬ hkui a mehˆ ngaˆ awˬ hawˉ hpawˇ chehˇ a ve awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, mawˇ teˇ hpaˍ haˆ tsuhˇ gu tehꞈ k'oˆ leh le sa taˇ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ piˇ laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Le sa taˇ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ piˇ laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ law na mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ kanˉ te kuiˬ g'uˇ suhˍ le ถนนช้างคลาน g'uˇ suhˍ, ซึ่งอยู่โรงพยาบาลแม่และเด็ก g'uˇ suhˍ kaꞈ iˉ kaˆ biˇ awˬ lawn mehˍ. Le yaꞈ k'aw mvuhˇ hpawˇ kaꞈ kaˇ yehˉ leh mawꞈ htawˍ teˇ hpaˍ law k'o maˇ k'ai cawˇ ceˇ mehˍ. Iˉ kaˆ loꞈ la awˬ lawn mehˍ. Le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ loꞈ la awˬ lawn le naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ loꞈ la chehˇ awˬ lawn mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo le chehˇ a leh naˍ ve law k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ซึ่งอยู่โรงพยาบาลแม่และเด็ก kaꞈ le loꞈ e leh ca haꞈ shaˉ hpehꞈ ve ceˇ. โรงพยาบาลสวนปรุ hpawˇ kaꞈ le โรงพยาบาลป่าสัก Ceˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ ceˇ. naˬ leh g'a haꞈ shaˉ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh ca haꞈ shaˉ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ gu hehˇ leh le, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, loꞈ la leh haꞈ shaˉ piˇ k'ai tuˬ ve gu hehˇ a ve ceˇ le, gu hehˇ a ve ceˇ mehˍ. A loˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ sa taˇ nyi a nyi law k'o leh, iˉ kaˆ htuꞈ ve biˇ oˬ lawˬ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ oˬ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, สันทราย teˇ taw hpawˇ gaˬ la hehˇ leh k'o, สันทราย hpawˇ maˇ gaˬ la mehˍ le. Mvuhˇ awˬ ceˇ maˬ อาเขต teˇ taw kaꞈ maˇ gaˬ la le. Hk'e k'o, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ ดารา g'uˇ suhˍ kaꞈ maˇ gaˬ la le. Yaꞈ hk'aˇ, สะพานนวรัตน์ le, oˇ liꞈ sa taˇ hpawˇ kanˉ teˇ paˍ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ tehˆ nyi kuiˬ awˬ ti naˉ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ le, mvuhˇ hawˉ nehˬ kuiˬ teˇ taw hpawˇ naˉ naˍ piˇ g'uiˬ oˇ shu ku a ve awˬ hk'oˆ le, biˇ siˆ tawˆ la leh kaˇ yaꞈ k'aw chaw paˉ awˬ biˇ k'ai oˬ mehˍ. Mvuhˇ hawˉ le nawˉ hawˉ hpawˇ leh yaꞈ e maˇ gaˬ oˬ naˉ le. Hk'e te leh, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ เชียงใหม่คริสต์ g'uˇ suhˍ hpawˇ gaˬ la oˬ le, iˉ kaˆ biˇ tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ เชียงใหม่คริสต์ liꞈ hiˉ yehˬ awˬ toˉ k'o maˇ loꞈ e heˆ. Hehˇ le, a ma te le k'oˆ k'o, htuˉ pui le, htuˉ pui sehˇ suhˍ keu leh oˇ yehˬ miˉ hpeꞈ aꞈ tawˍ tsuhˇ a mawˬ le. Hk'e k'o, yawˇ hui sa taˇ hpawˇ kanˉ teˇ paˍ kaꞈ teˇ taw g'a k'awꞈ tzuhˆ taˆ la ve ceˇ le, iˉ kaˆ taˆ la laˇ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ k'aw laiˉ caˆ le iˉ kaˆ tuˇ a ve law mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ gu hehˇ a mehˍ. Laˇ hpu hpawˇ kaꞈ k'ai awˬ lawn mehˍ le, Laˇ pa hpawˇ kaꞈ ceˇ, สุโขทัย hpawˇ kaꞈ ceˇ, po htoˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ law mehˍ le, iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ law. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faꞈ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, iˉ kaˆ leh awˬ 5 meˆ awˬ hk'oˆ taˆ e laˇ k'o le, yaꞈ puiˉ 10 naˍ riˍ oˇ paˇ awˬ gaˬ laˇ k'o, 5 meˆ awˬ hk'oˆ taˆ e laˇ k'o, haˆ hpaw tawˆ la ceˇ mehˍ le. Nehˬ kuiˬ awˬ ti awˬ chehˇ a ve naˍ piˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ loꞈ la maˇ jaˇ oˬ ve ceˇ le. Oˇ hk'e hpehꞈ a laˇ k'o naˉ, chi teˇ hkui lehˬ kaꞈ meuˇ a ma e le, a mi law, dehˇ kuiˬ le, ถนนเจริญเมือง le, ถนนแก้วนวรัตน์ ถนนวังสิงห์คำ hpawˇ le, เวียงกุมกาม hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ gaˬ la oˬ ceˇ mehˍ le, iˉ kaˆ gaˬ la oˬ ceˇ le, chaw hpawˇ kaꞈ leh awˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yaꞈ k'aw laiˉ caˆ k'ai maˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ. Iˉ kaˆ tuˇ a ve naˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Hk'e k'o, mawꞈ htawꞈ kaˇ law k'o, mvuhˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haˆ ca deh le. Chi teˇ hkui laiˉ kaꞈ kaˇ deh laˇ deh tcuh laˇ ve yoˬ le, awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'awˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mehˇ law k'o, yawˇ hui maˇ รับผิดชอบ k'oˆ ve naˉ le, hk'a dehꞈ k'awꞈ tehꞈ aˉ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kaˇ teˇ hpaˍ law k'o, iˉ kaˆ neˇ a laˇ k'o, kaˇ paˆ e la ve hk'e k'o, le mvuhˇ kuiˬ awˬ ti awˬ haˉ ca g'aꞈ tehꞈ mehˍ le. Chi teˇ hkui mvuhˇ awˬ ตำรวจภูธร ภาค 5 teˇ taw hk'aw lo kaꞈ le, ตำรวจ teˇ hpaˍ yehˬ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ le, กู้ภัย teˇ pawˆ กู้ภัยแม่โจ้ hpawˇ ve k'awꞈ laˬ leh awˬ le, ตำรวจภูธร ภาค 5 awˬ hk'aw lo ตำรวจ teˇ hpaˍ laˬ hk'e 200 g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le, yehˬ hk'aw k'aˇ ve naˉ tawˆ la maˇ gaˬ ve le, iˉ kaˆ loꞈ la maˇ jaˇ leh, chehˇ maˇ hpehꞈ oˬ leh le, หน่วยกู้ภัย le แม่โจ้ hpawˇ ve laˬ leh k'awꞈ g'awˬ tawˆ piˇ ve le, 200 g'aˇ hpaˆ ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mehˆ kaꞈ maˇ moˍ naˉ, 8 naˍ riˍ hpaˇ oˬ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ca nyi toˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le, aˬ miˍ teˇ hpaˍ chawˆ la ve le, mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ le, k'awꞈ nyi a shaˍ le, chaw pawˆ pawˆ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ ti teˇ hpaˍ luˬ ve siˆ ve g'a hpfuhˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, 26 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve g'a hpfuhˇ ve le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ htuꞈ ve ga daꞈ tuˬ ve hpu diˬ teh a ve awˬ hk'aw lo le, teˇ pawˆ tiˉ liꞈ teˇ hpaˍ haˆ te loꞈ la hpehꞈ ve ceˇ, 26 nyi taˍ ga k'ai ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo naˉ, hk'e k'o กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย hpawˇ ve hpu diˬ awˉ lawˉ ga laˇ k'ai tuˬ ve law mehˍ. Hk'e k'o iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve g'a hpfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย hpawˇ hpu ga laˇ ve aꞈ naˉ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpawˇ g'a caˉ loꞈ e ve le k'oˆ k'o le, awˉ lawˉ teˇ hpawˇ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ teˇ pawˆ tiˉ le องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น k'oˆ ve naˉ, nawˬ hui chehˇ a ve อปต mehˆ kaꞈ เทศบาล awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ iˉ kaˆ htuꞈ ve le, nawˬ hui yehˬ hk'aw iˉ kaˆ htuꞈ ve chi hk'e oˇ hk'e luˬ ve siˆ ve k'oˆ leh, awˬ lawn teˇ hpaˍ te loꞈ e hpehꞈ ve ceˇ. Nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o kaꞈ เว็บไซต์ ceˇ mehˍ le, เว็บไซต์ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย hpawˇ ve website awˬ hk'aw lo liꞈ teˇ hpaˍ te loꞈ la hpehꞈ ve ceˇ le. 26 nyi htaˇ taˍ hpaw leh ga k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ lawˉ hpu teˇ diˬ le ga k'ai tuˬ ve กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย naˉ le, luˬ ve seˆ ve laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ la ve hpawˇ faˍ leh le ga ve hpawˇ awˬ moˍ hpu diˬ cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui yehˬ hk'aw iˉ kaˆ tuˬ leh le luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve law k'o, le nawˬ hui kaꞈ caˉ daꞈ loꞈ e hpehꞈ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ ka la ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh awˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hpaˍ lehˬ le hpu teˇ meunˍ baꞈ g'a veu laˇ leh ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ kaꞈ teˇ naꞈ ธนาคาร awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ baꞈ hk'o hpiˇ ka cawˬ ve teˇ moˍ leh awˬ le, baꞈ hk'o co cawˬ ve teˇ moˍ naˉ สมุดบัญชี yuˬ veu laˇ leh le ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu beuꞈ la ve le chaw kaꞈ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ lawˉ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Sehˆ laˬ teˇ sehˉ g'aˇ le, baꞈ hk'o hpiˇ ka leh awˬ, baꞈ hk'o co cawˬ ve หมายเลข 0 le บัตรประชาชน หมายเลข 0 awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ, awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ ve teˇ moˍ le yaꞈ nyi hpu keu laˇ k'ai-oˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh hpu kaꞈ g'a k'ai-oˬ law mehˍ le. Laiˉ g'aˇ law k'o hpu kaꞈ ca beuꞈ laˇ leh, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ hpaˍ k'o mvuhˇ kaꞈ htaˆ te caˇ chehˇ-oˬ law le. Teˇ hpaˍ law k'o le, iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ yanˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw le haꞈ shaˉ leh awˬ le maˇ caˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh leh vuiˬ caˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ pehˇ yehˇ caˆ mehˍ le. Iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui a ma k'oˆ le, a ma k'oˆ le ต้นหอมผักชี a ma k'oˆ le, shu guiˇ g'aˆ shaweh teˇ hpaˍ le teˇ kiˉ lo ve 250 taˍ leh 300 kaꞈ gaˬ la-oˬ ceˇ. Shu g'aˆ shaweh le a lo chi ma ma kaꞈ taˆ-oˬ law mehˍ le. Saˍ maˇ e kaꞈ chi ma ma kaꞈ taˆ-oˬ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyu ve le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ caˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ le awˬ hpfuhˇ teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ law k'o naˉ, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le. Sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, poˬ htoˇ yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ le. A loˬ, nuˇ awˬ ceˇ k'oˆ ma kaꞈ mvuhˇ maiˍ g'uˇ suhˍ ceˇ a ma hk'e te naˍ maˇ suhˍ le chaw hkawˇ kaꞈ maˇ heˆ-oˬ. 4 naˍ riˍ 40 naˍ htiˇ htaˇ ceˇ le nuˇ awˬ, a ma k'oˆ le เจดีย์ขาว le kaꞈ mvuhˇ maiˍ g'uˇ suhˍ ve kaw mvuhˇ te-a ve hpawehˇ ve oˇ teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ hk'aw pawˆ keu ve ceˇ. Pawˆ htoˇ le shu kaꞈ cheˇ k'ai ve naˉ le kawˆ ve naˉ. Hk'e te leh naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ pawˆ keu leh le luˉ yaꞈ la ve ceˇ mawˇ. Awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le กู้ภัย teˇ hpaˍ teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ tiˍ g'a heꞈ ve naˉ. Awˬ bon daꞈ heꞈ le maˇ suh le. Iˉ kaˆ lawˇ ce laꞈ sheh kaꞈ haˆ ga haˆ ga k'oˆ leh hk'e te yaꞈ la ve ceˇ mawˇ. Kuˆ ve awˬ teˇ taw hpawˇ gaˬ leh shu k'awꞈ ga piˇ g'a heꞈ ve le. Chaw te tuˬ maˇ heˆ kaꞈ te ve le nyi nyi ve chaw คลิป te paˍ teˇ moˍ leh ceˇ k'oˆ ma content te ve leh ceˇ awˬ ha htawꞈ ve le คลิป te ve. A loˬ chaw te tuˬ maˇ heˆ kaꞈ te le shu k'o, iˉ kaˆ htuꞈ ve aꞈ hkiˉ ve kawˆ ve cawˬ ehˉ meh yawˇ k'o iˉ kaˆ hk'aw ca k'awꞈ pawˆ keu guiˇ ve le. Maˇ awˬ maˇ suh law mehˍ le shu k'awꞈ ga leh g'a heꞈ ve naˉ. Le mawˇ laˉ naˍ haˍ kuˆ ve awˬ teˇ taw hpawˇ le oˇ teˇ taw hpawˇ shu k'awꞈ ga piˇ g'a ve ceˇ le te tuˬ maˇ heˆ kaꞈ te ve le shu k'o, iˉ kaˆ htuꞈ ve ceh kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ la yoˬ le. Chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ laiˉ g'aˇ law k'o le, te caˇ te dawˬ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ le iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve yawˇ k'o, le chi hk'e k'awꞈ te guiˇ ve shu ga paˍ tuꞈ ve le chi teˇ hkui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le เทศบาล maˇ k'oˆ le, laiˉ moˍ kaꞈ a loˬ taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ maˇ g'a jehˇ ceˇ le sa taˇ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ maˇ g'a jehˇ mehˍ le yawˇ hui mawˇ สภานวรัฐ awˬ hawˉ hpawˇ naˉ le สภานวรัฐ awˬ hawˉ hpawˇ mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ teˇ hkui k'o, 1 naˍ riˍ teˇ g'aˇ chehˇ k'o le 1 naˍ riˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ pa k'ai chehˇ ve le hk'e k'o, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpuˇ vaˇ kaꞈ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a jehˇ hehˉ le nyi nyi ve taˇ vaˇ taˇ vaˇ kaꞈ tawˇ lawˇ tawˇ lawˇ te toˇ chehˇ mawˬ le hk'e k'o, kanˉ te paˍ laiˉ moˍ le kanˉ hk'a dehꞈ maˇ g'a jehˇ ve yoˬ le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga piˇ ve htaꞈ pa taw le maˇ g'a jehˇ ve yoˬ. Kanˉ hkeuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o taˇ te mehˍ le. Ha k'aˉ jaˇ le mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ kaꞈ shu hkeuꞈ ve suh la yoˬ le. Maˇ heˆ maˇ ngawˬ ca k'awꞈ te keu piˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ taˆ chehˇ heꞈ mehˍ yawˇ ve maˇ heˆ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ 10 naˍ riˍ oˇ paˆ awˬ lawn k'o lehˬ le, ngaˇ miˇ awˬ hk'oˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ le บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hpu maˇ loꞈ la ve kaꞈ cawˬ ve law k'oˆ ma le, laiˉ g'aˇ k'oˆ chehˇ mawˬ le. Yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ k'ai leh hpu ca beuꞈ e ve hpu maˇ loꞈ la law ceˇ le. Hk'e k'o chehˇ nyi hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo k'ai leh ca chehˇ nyi kaꞈ hpehꞈ-aw. Maˇ heˆ kaꞈ le แอปรัฐจ่าย k'oˆ ve awˬ hk'aw lo หมายเลขบัตรประชาชน bvuhꞈ keu-a leh chehˇ nyi hpehꞈ ve mehˍ le. Aˬ ma k'aˇ ve aˬ ma cha ve maˇ g'a ve le chi teˇ hpaˍ. Hk'e k'o maˇ g'a ve awˬ hk'aˇ lonˉ nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ yanˇ บัตรคนพิการ teˇ moˍ law k'o le บัตรคนพิการ a shaꞈ poˬ ve le, chi teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ poˬ law k'o haˆ ca caˇ e ceˇ awˬ lawn k'o, ciˍ yaˇ ve teˇ moˍ a sehˆ pawˆ le hk'a gaˬ k'awꞈ keu laˇ heꞈ ceˇ leh haˆ ca caˇ e le awˬ yanˇ cawˬ heꞈ le. 22 nyi, 12 ha pa g'uˇ suhˍ haˆ ca te peuˬ e le peuˬ aˉ leh kaꞈ, บัตรคนจน teˇ moˍ naˉ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หมายเลข 0 teˇ hpaˍ le awˬ leh meuˇ บัตรประชาชน teˇ mehˆ le หมายเลข 0 oˇ ve teˇ moˍ, 0 teˇ moˍ naˉ yaꞈ nyi teˇ hpaˍ k'o g'a awˬ lawn le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a ceˇ. Aˬ ma te ve le naˍ k'oˆ ve naˉ le laiˉ g'aˇ. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ le, nawˬ ve ธนาคาร สมุดบัญชี le บัตรประชาชน yuˬ leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo ca chehˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ le หมายเลขบัตรประชาชน leh ธนาคารบัญชี พร้อมเพย์ maˇ caˇ ve htaꞈ pa taw hpu maˇ loꞈ la g'a ve yoˬ. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu keu laˇ gaˇ kaꞈ nawˬ hui บัญชี hk'aw loꞈ e maˇ gaˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui haˆ chehˇ a nyi le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ พร้อมเพย์ maˇ caˇ ve law k'o hpu maˇ g'a mehˍ le. Chi บัตรคนจน teˇ moˍ ceh mehˍ le. บัตรคนพิการ พร้อมเพย์ caˇ tuˬ maˇ loˍ. บัตรคนพิการ kaꞈ pa haˉ k'awꞈ cawˬ ve teˇ yanˇ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ naꞈ uˉ g'a te daꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ naˉ, yawˇ hui chaw บัตรคนพิการ kaꞈ yawˇ hui na g'a ve awˬ บัญชี teˇ maˬ g'a k'awꞈ hpaw leh พร้อมเพย์ g'a caˇ ve hk'e meh ve law. Hk'e te leh yawˇ le บัญชี awˬ suhˉ hpaw ve พร้อมเพย์ caˇ ve yaꞈ shawˉ hpu ca beuꞈ e ve awˬ hpu maˇ loꞈ la law k'oˆ leh ngaˬ geh awˬ te laˬ ve le. Hk'e te leh ngaˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ le teˇ ha pa le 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 เบี้ยคนพิการ hpu baꞈ loꞈ la chehˇ ve hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ piˇ leh, oˇ ve awˬ ธ.ก.ส. teˇ maˬ loꞈ la chehˇ ve ceˇ le yawˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve hk'e k'o, oˇ ธ.ก.ส. ve บัญชี yuˬ leh oˇ ca beuꞈ e k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh โทรศัพท์ k'awꞈ te k'awꞈ la leh k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ law ceˇ le. Hk'e k'o le, na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve บัตรคนพิการ teˇ moˍ lehˬ nawˬ hui teˇ ha pa ve 800 baꞈ le, เบี้ยคนพิการ k'oˆ ve oˇ ve g'a kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo le บัญชี oˇ ve aꞈ g'a ca beuꞈ e ve mehˍ le. บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ พร้อมเพย์ caˇ tuˬ maˇ loˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ caˇ k'o hpu maˇ g'a ve teˇ moˍ chaw บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ mehˍ le. พร้อมเพย์ caˇ ve chi เบอร์โทรศัพท์ caˇ ve hpehꞈ awˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ le. บัตรประชาชน aꞈ g'a caˇ ve ceˇ, ธนาคาร teˇ ธนาคาร le le kaꞈ hpehꞈ awˬ ceˇ. Nawˬ hui บัญชี hpaw ve cawˬ ve law k'o le, บัตรประชาชน yuˬ leh nawˬ ve บัญชี yuˬ leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo พร้อมเพย์ ca caˇ e hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui kaꞈ caˇ ve awˬ yanˇ cawˬ heꞈ le haˆ ca caˇ e mehˍ. Hk'e k'o, hpu maˇ g'a ve chi kaꞈ le chi ve kaꞈ teˇ hk'aˇ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpu g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi le บัตรประชาชน หมายเลข 0 teˇ moˍ naˉ awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ le, 0 te ve teˇ moˍ nawˬ hui leh hpu baꞈ maˇ g'a heꞈ ve law k'o haˆ ca chehˇ nyi mehˍ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o yaꞈ nyi g'a cawˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a heꞈ ve law k'o haˆ ca chehˇ nyi tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, hk'e k'o บัตรคนพิการ teˇ moˍ law k'o yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ teˇ oˬ laˇ ve ceˇ, maˇ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o lehˬ g'a ca chehˇ nyi ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le shawˉ pawˍ le 26 nyi law k'o, บัตรประชาชน awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ le, ka naˉ mehˆ awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ teˇ te leh sehˆ leh a ve teˇ moˍ naˉ, shawˉ pawˍ 26 nyi loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le ka naˉ mehˆ awˇ te leh suhˍ teˇ moˍ le 27 nyi htaˇ ceˇ. Leh le ka naˉ mehˆ hiˉ leh k'awˇ law k'o 30 nyi ceˇ, suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ le hkawꞈ nyi suhˉ nyi kanˉ maˇ te law le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hk'e k'o hpu maˇ oˬ laˇ. Hk'e k'o mvuhˇ htiˇ la paˇ awˬ teˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo keu laˇ ve law ceˇ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la paˇ awˬ teˇ nyiˇ naˍ riˍ gaˬ leh hpu baꞈ loꞈ la oˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o yawˇ hui แอปธนาคาร teˇ hpaˍ le cawˬ ve htaꞈ pa taw โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw chehˇ nyi g'a ve naˉ, hpu loꞈ la maˇ loꞈ la ve le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Shawˉ pawˍ law k'o kaꞈ, หมายเลขบัตรประชาชน teˇ te leh shehˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ moˍ le shawˉ awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve le, บัตรคนจน maˇ cawˬ, บัตรคนพิการ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, aˉ g'a ve le k'oˆ leh na laˇ ve le. Hk'e k'o le, บัตรคนจน maˇ cawˬ, บัตรคนพิการ maˇ cawˬ ve le, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ พร้อมเพย์ caˇ tuˬ maˇ loˍ le. Hk'e te leh, hk'aˬ htaˆ g'a ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ mehˍ le. Nawˬ hui leh awˬ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh le, นามบัตร shehˆ teˇ hk'aˇ nawˉ lehˬ te a laˇ ve law k'o, loꞈ a loˍ ve law k'o, ข้อมูล biˇ oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o le, nawˬ ข้อมูล keu a ve maˇ cawˇ, สแกนหน้า maˇ hpanˍ ve, oˇ hk'e k'oˆ kaꞈ haˆ maˇ gu ve htaꞈ pa taw le, nawˬ ve le ลงทะเบียน ve maˇ biˇ k'oˆ leh liꞈ teˇ hpaˍ tawˆ la ve ceˇ. Chi teˇ hpaˍ tawˆ la ve k'o, yaꞈ piˇ le, shawˉ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ cawˬ heꞈ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve, 10 ha pa hk'e htaˇ le awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ teˇ nyi ลงทะเบียน tuˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ceˇ. Hk'e k'o, sa taˇ hk'a dehꞈ law na naˉ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pfuhˆ law k'o, nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ g'a naˍ maˇ suhˍ le. บัตรคนพิการ leh บัตรคนจน maˇ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o, le nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ g'a hehˉ ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ maˇ g'a mi kaꞈ, awˬ lawn k'o, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu ga ve g'a yehˇ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˇ maˇ g'a kaꞈ nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ g'a hehˉ ceˇ. Hk'e te leh, le บัตรคนจน maˇ cawˬ ve leh บัตรคนพิการ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o, le hpu chi hk'e maˇ g'a naˍ maˇ suhˍ ceˇ mehˍ le. เงินดิจิทัล g'a ve law k'o, mawˇ g'a pa ve naˉ le, mawˇ g'a pa ve le. Hk'e te leh, peuˬ laˇ htaˇ k'oˆ a ve law k'o, hpu 5000 baꞈ piˇ laˇ leh awˬ le, 5000 baꞈ law k'o le, เงินดิจิทัล te piˇ laˇ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law na mehˍ le. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ te g'a tuˬ naˍ maˇ shiˍ naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ บัตรคนจน leh บัตรคนพิการ teˇ moˍ le, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo g'a peu eˬ tuˬ yoˬ le. Ceˬ yaˇ ve law k'o kaꞈ shehˆ pawˆ k'awꞈ keu laˇ ceˇ le. 10 ha pa teˇ pawˆ, 11 ha pa, 12 ha pa awˬ leh meuˇ peu eˬ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, sa taˇ hk'a dehꞈ law na mehˍ le. Chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e te leh iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, a cuˉ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ tuˬ ve hpu diˬ kaꞈ cawˬ le. Teˇ yehˬ hk'a peu eˬ iˉ kaˆ luˉ baˬ peu eˬ ve naˉ, yehˬ paˆ peuˬ ve k'oˆ lo naˉ le, yehˬ paˆ e ve 70% law k'o le, 230,000 baꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh iˉ kaˆ htuꞈ leh maˇ jaˇ jaˇ ve law k'o, 9000 7000 te leh 5000 hk'a gaˬ le. Hk'e te leh, เทศบาล teˇ kaˬ le le kaꞈ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve aꞈ ga tuˬ ve hpu diˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, a shu a shu kaꞈ hpu loˍ jaˇ ve yoˬ le. Hpu loˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la maˇ jaˇ law ceˇ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ teꞈ naˉ le, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Hk'e te leh, shu iˉ kaˆ htuꞈ leh hpaw tawˆ e leh le, chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ shu mawˇ ca hk'awˇ ve law k'o le, meuˇ ve awˬ hpfuhˇ jaˇ law mehˍ. Htawnˍ hk'aw kaꞈ hpeh keu ve ceˇ. Shu tuꞈ hkanˍ ve awˬ hk'oˆ nawˬ hui shu tuꞈ tuˬ le, g'aˇ hteꞈ ca k'awꞈ te htehꞈ ve chaw venˇbaˆ kaꞈ uiˍ jaˇ mehˍ le. Shu iˉ kaˆ htuꞈ leh hpaw a ve le, yaꞈ hk'aˇ shu mawˇ ca k'awꞈ hk'awˇ e ve law k'o le, maˇ daꞈ naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o taˇ te le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ hpawˇ law k'o, venˇ paˍ paˇ hpawˇ ceˇ haiˉ te leh venˇ paˍ paˇ hpawˇ taˆ e maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh k'awꞈ taˆ e gaˬ oˬ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ บ้านห้วยทราย maˇ k'oˆ le บ้านหินลาดใน hpawˇ law k'o kaꞈ, yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ pawˍ heꞈ law mehˍ. Miˬ paˆ keu a ve mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ htehꞈ ve htaꞈ pa taw le, a lo tuꞈ jaˇ le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ htehꞈ laˇ ve iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ keu ve awˬ hk'oˆ kaꞈ. Hk'e k'o, ngaˬ awˬ hk'aˇ gu a ve lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo taˆ la tuˬ te a ve le, venˇ paˍ paˇ hpawˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi shu mawˇ feu laˇ ve kaꞈ maˇ gaˬ la heꞈ naˉ le, daˆ mvuhꞈ hk'u le, daˆ mvuhꞈ hk'u kaꞈ g'a veu laˇ leh caˇ tuˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a veu laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ veu laˇ leh le, luˬ ve siˆ ve awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ le shu taˇ laˇ ve mawˇ k'awꞈ taˆ veu laˇ leh nawˬ hui a ca k'awꞈ pehˬ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, nyi a nyi shaˍ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hkawꞈ nyi hk'e g'a taˆ la hehˉ mehˍ le, hkawꞈ nyi hk'e le awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ k'o yaꞈ k'aw k'ai maˇ gaˬ ve law k'o le, ca yuˬ piˇ gaˇ kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ naˉ le. Hk'e k'o, sa taˇ law nyi a heꞈ ve teˇ yoˬ le. Awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ teˇ nyi taˆ la tuˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ paoˇ la tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, mawˇ kaꞈ g'a vuiˬ leh g'a doˆ heˆ lawˬ le. Hk'e k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ loˍ jaˇ hehˉ dawˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, aˬ ma te le k'oˆ k'o, te caˇ kaꞈ maˇ g'a, ca vuiˬ caˇ e kaꞈ maˇ g'a le, hpu cawˬ kaꞈ ca k'awꞈ vuiˬ caˇ e kaꞈ k'ai maˇ gaˬ le. Kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ miˬ paˆ keu a ve htaꞈ pa taw k'ai kaꞈ maˇ gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ga daꞈ puiˉ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'aˬ ma taˆ la-oˬ le naˍ le, awˬ leh meuˇ le teˇ peu-eˬ nyi aˉ shaˍ le. 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'aˬ ma taˆ la-oˬ le naˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi nyi shaˍ le. 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve maˇ gaˬ la heˆ law le. A lo, chi teˇ hkui ngaˬ kanˉ te kuiˬ g'uˇ suhˍ le, ถนนประชาสัมพันธ์ k'oˆ lo naˉ, mawˇ le, โรงพยาบาลแม่และเด็ก g'uˇ suhˍ maˇ hpehꞈ-oˬ law mehˍ. Teˇ hpaˍ le mawꞈ htawˍ ca g'aꞈ g'uiˬ la leh, mawꞈ htawˍ caꞈ suh piˇ ve hkawˇ le, mawꞈ htawˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ caꞈ toˇ chehˇ mawˬ. Le teˇ hpaˍ law k'o mawˇ taˆ hpaw chehˇ-oˬ law. Le mawˇ taˆ leh hpaw ve iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ loꞈ la-oˬ mehˍ. Le g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ la tuˬ heˆ ceˇ mehˍ. Le shawˉ awˬ hk'a gaˬ iˉ kaˆ taˆ la jaˇ laˇ k'o, shawˉ awˬ lawn k'o lehˬ, kanˉ te kaꞈ maˇ gaˬ-oˬ heˆ mehˍ. Le ca dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ-oˬ le. A lo, chi teˇ pawˆ iˉ kaˆ htuꞈ ve le, peuˬ laˇ ve 2554 hk'awꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ ma, iˉ kaˆ taˆ maˇ ve awˬ lawn k'o, 5 mehˆ hpaˆ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le hk'e k'o, chi teˇ hkui le awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ teˇ maˬ k'awꞈ gaˬ la ve naˉ, le cuˇ awˬ hkuiˍ mehˆ ngaˇ iˉ kaˆ biˇ siˆ e la yoˬ ceˇ, 54 seˍ teˇ cawˬ ceˇ mehˍ. Poˬ htoˇ 54 seˍ law k'o hk'aˬ ma e kaꞈ maˇ cawˬ le. Poˬ htoˇ le yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ ve law mehˍ le, 8 naˍ riˍ maˇ gaˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ law mehˍ. Hk'e k'o lehˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ 1 naˍ riˍ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ lehˬ, le iˉ kaˆ nuˉ awˬ na awˬ yaꞈ la ve, mehˍ tehˉ awˬ ce daˇ awˬ yaꞈ la ve iˉ kaˆ ceh teˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ awˬ lawn mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ iˉ kaˆ taw a ve hkuiˍ mehˆ ngaˆ ve chi kaꞈ le iˉ kaˆ biˇ siˆ yaꞈ la laˇ k'o lehˬ, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ taˆ la maˇ jaˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ciˉ maiˍ viˉ awˬ hk'aw chehˇ a ve le, naˍ piˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ nehˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ chehˇ a ve lehˬ, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le, g'a gu hehˇ a ve yoˬ le. Zuhꞈ loˆ e kaꞈ maˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Aˬ meuꞈ teˇ hkui iˉ kaˆ laˬ maˇ jaˇ laˇ k'o tawˆ e maˇ gaˬ la ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 5 mehˆ awˬ hk'oˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ le, a lo 5 mehˆ awˬ hk'oˆ k'ai a laˇ k'o lehˬ, ceˇ maiˍ viˉ lehˬ biˇ yoˬ, biˇ yoˬ. Le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te leh iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ shaw chehˇ ve le. 1 naˍ riˍ teˇ pawˆ tehˆ leh mvuhˇmiˬ yaˇ g'aˇ hteꞈ hto laˇ chehˇ ve mehˍ. A lo le, dawˇ e saˍ kehˍ hpawˇ tuˉ k'o, naˍ piˇ g'uiˬ maˇ gaˬ le nawˇ hpawˇ le. Dawˇ e saˍ kehˍ hpawˇ law k'o, iˉ kaˆ mehˆ ku a naˉ le, nuˇ awˬ mehˆ ku a ve iˉ kaˆ tawˍ kuiˬ le, nuˇ kaꞈ ve yaꞈ la ve maˇ heˆ law k'o laˬ kuiˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ ku a hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ biˇ la-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ paˆ e ceˇ. Teˇ hpaˍ sa taˇ maˇ heˆ heˆ ve hpehˇ tawˆ e ve awˬ le, nuˇ awˬ hkuiˍ a mehˆ ku a iˉ kaˆ tawˍ kuiˬ piˇ ve ceˇ k'oˆ ve le. Maˇ heˆ ceˇ mehˍ le, maˇ heˆ ceˇ le, maˇ heˆ ceˇ, maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nuˇ awˬ hkuiˍ a mehˆ ngaˆ ve iˉ kaˆ tuˉ k'o biˇ ve yoˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui yaꞈ la chehˇ awˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ taˇ k'awꞈ laˬ htehꞈ laˇ cawˇ le. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ htehꞈ laˇ k'o, chi kehˉ kaꞈ k'awꞈ maˇ k'ai la naˍ maˇ suhˍ le. Iˉ kaˆ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ kaꞈ le hk'a cawˇ e hpehꞈ haˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ yaꞈ k'aw miˬ paˆ keu leh yaꞈ k'aw k'ai maˇ gaˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo taˍ haˉ teˇ hpaˍ caꞈ po a li kawꞈ taˍ g'aꞈ taˆ e leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ piˇ chehˇ law. Mehˍ puˇ lonˉ kaꞈ yaꞈ shawˉ yaˇ paw ve ceˇ le, yaˇ hu ma teˇ g'aˇ yaˇ paw ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ caꞈ po a li kawꞈ taˍ taˆ e leh ca g'awˬ e ve naˉ, g'awˬ leh naˆ tsuhˇ yawˬ g'awˬ keu g'a ve le. Chi ve lehˬ taˍ haˉ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, taˍ haˉ maˇ cawˬ ve law k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, chi hk'e hpehꞈ laˇ ve law k'o a shu ga laˇ tuˬ le le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te paˍ k'ai maˇ gaˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ taˍ haˉ k'ai gaˬ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo taˍ haˉ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ le. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ. Nyi a nyi sheˍ le, nuˇ awˬ ห้วยทราย hpawˇ kaꞈ nuˇ awˬ le iˉ kaˆ heh puiˉ hk'awꞈ ve luˇ loꞈ la leh awˬ chaw naˍ ve naˉ, chaw ca taˆ la paˍ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o, taˍ haˉ teˇ hpaˍ loꞈ e leh g'a ga taˆ tawˆ la ve le. Chi kaꞈ le jawˇmawˇ ve taˍ haˉ ceˇ le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hku awˬ hkanˇ kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon le, ถุงยังชีพพระราชทาน teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ law k'o gaˬ la tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Chaw hpawˇ kaꞈ gaˬ la k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ tawˆ la-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le shu mawˇ pehˍ chehˇ ve cawˬ mehˍ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ pehˍ chehˇ ve cawˬ le. Iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le, nawˬ hui yehˬ hk'aw iˉ kaˆ htuꞈ leh tawˆ la maˇ gaˬ ve law k'o, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo naˉ le เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Le a tcuhˉ hto laˇ 3 teˇ hkui ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yehˬ hk'aw iˉ kaˆ htuꞈ leh k'aˇ ve naˉ tawˆ la maˇ gaˬ ve le, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le, โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ chi ve aꞈ haˉ bvuhꞈ keu a mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le, 053221470 le, 053221470 le. Naˍ baꞈ mehˆ chi aꞈ teˇ hkui ngaˬ เพจ Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ taˆ teh a laˇ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw chehˇ a leh, iˉ kaˆ htuꞈ leh tawˆ la maˇ gaˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve law k'o le, ga daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ chi ve hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu a mehˍ le, hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu a le. Chi teˇ hkui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te caˍ chehˇ ve cawˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e te leh iˉ kaˆ dawˬ tuˬ mawˇ piˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ a ve awˬ ti awˬ hk'aw lo g'a chehˇ a ve law k'o le, โทรศัพท์ naˍ baꞈ yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve, oˇ ve aꞈ hto tawˆ e piˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Shu luꞈ la leh nawˬ hui geh awˬ le mawˇ ca taˆ k'oˍ la tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, liꞈ sa taˇ haꞈ yuˬ ve kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ htuꞈ aˬ miˍ suh chi hk'e hpehꞈ laˇ k'o, le aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ maˇ g'a, อินเทอร์เน็ต yehˇ maˇ g'a, โทรศัพท์ yehˇ maˇ g'a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma dawˇ nawˇ le, วิทยุ daꞈ miˇ suhˍ keu ve le. Chi ve kaꞈ liꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ g'a ve daꞈ jaˇ ve teˇ hk'aˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ awˬ ti law k'o kaꞈ วิทยุ hpawˇ g'aˇ hteꞈ paoˉ chehˇ ve, iˉ kaˆ hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ taˆ la-oˬ ve hk'aˬ ma gaˬ-oˬ ve le, hk'aˬ teˇ moˍ g'a hpaw e cawˇ ve naˉ le, aˬ miˍ suh le, aˬ miˍ suh daꞈ suh อินเทอร์เน็ต shaˉ yaˇ maˇ g'a laˇ k'o le, liꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ g'a ve teˇ hk'aˇ cawˬ ve lehˬ, วิทยุ mehˍ le, radio ehˉ teˇ hpaˍ le chi a yiˇ uiˍ jaˇ le. Iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo law k'o, a yiˇ uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ maˇ htuꞈ htaˇ law k'o, maˇ awˬ ve tcuhˉ caꞈ chaw a yiˇ maˇ te naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh aˬ miˍ suh leh อินเทอร์เน็ต suh laˇ k'o le, sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve a leh, TV kaꞈ nyi maˇ g'a, โทรศัพท์ hk'aw kaꞈ nyi maˇ g'a, hk'e te a laˇ k'o le. Hk'e k'o วิทยุ law k'o daꞈ miˇ suhˍ keu a ve htaꞈ pa taw, tsuhˇ tuˬ a leh sa taˇ teˇ hpaˍ hpaw na g'a ve mehˍ le. Chi kaꞈ วิทยุ le, ngaˬ hui iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ yaꞈ hpehꞈ ve lawˬ le. Yawˇ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ chi teˇ hkui tawˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le yehˬ hk'aw iˉ kaˆ htuꞈ leh chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve law k'o le, chi teˇ hkui le นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ le นายอัศนี บูราณุปกรณ์ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ โรงพยาบาลเทศบาลนครเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ca jehˇ hpehꞈ ve ca haiˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Naˬ ve chaw law k'o kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ca zuhꞈ leh ca haꞈ shaiˇ hpehꞈ ve ceˇ, 24 naˍ riˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ loꞈ e hpehꞈ ve ceˇ le. โรงพยาบาลเทศบาลนครเชียงใหม่ ceˇ mehˍ le. Zuhꞈ kuiˬ haˉ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ gu teh a lawˬ le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ yehˬ hk'aw iˉ kaˆ htuꞈ leh le chehˇ maˇ g'a ve teˇ hk'ehꞈ chi hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ e leh g'aˇ ca va hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le nawˉ hawehˉ hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve le caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le ศูนย์อำนวยการ le nawˉ hawehˉ hpawˇ kaꞈ teh a ve ceˇ le โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ le nawˉ hawehˉ hpawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ le 099275552 a loˬ naˍ baꞈ mehˆ chi suh suh a shu ca tawˇ g'a k'oˆ na maˇ shoˍ le. Teˇ mehˆ ceh tiˉ teˇ kaˬ le le caˉ daꞈ g'a ve te laˇ cawˇ le. A loˬ chi suh suh ngaˬ kaꞈ tawˇ maˇ g'a le, nawˬ hui teˇ maˇ heˆ le. Hk'e te leh sehˇ suhˍ luˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ chi teˇ hkui le htuˉ pui kaꞈ piˇ leh sehˇ suhˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ piˇ chehˇ ve ceˇ le แขวงเม็งราย hpawˇ ceˇ mehˍ le awˬ hk'awꞈ nawˉ paˉ awˬ ceˇ. Hk'e te leh สุสานบ้านเด่น teˇ taw hpawˇ le kaꞈ nawˬ ka viˇ laˇ awˬ hawˉ hpawˇ kaꞈ sehˇ suhˍ leh htuˉ pui teˇ hpaˍ pehˬ piˇ chehˇ ve ceˇ le. Vuiˬ tuˬ maˇ loˍ naˉ le chaw ca yuˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o baꞈ a ciˉ yuˬ laꞈ ceˇ. Awˬ lawn k'o loˍ jaˇ ve awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ piˇ a k'oˆ ve naˉ le. Teˇ pawˆ lehˬ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ naˉ le, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ hk'aˬ ma taˆ la-oˬ ve le naˉ le chi teˇ hkui le nyi a nyi shaˍ le. Iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ le. Yaꞈ puiˉ k'awˇ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ sa taˇ taˆ laˇ-oˬ le naˍ, teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ le sa taˇ kaꞈ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˇ k'oˆ a ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le, sa taˇ nyi a leh g'a k'oˆ ve htaꞈ pa taw, le g'a k'oˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le, k'awꞈ k'awꞈ oˉ k'oˍ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ g'a te ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw mehˇ ve ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ a tcuhˉ g'a ga paˇ awˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Oˬ, tawˇ maˇ yaw puiˉ ve ceˇ le, caꞈ k'aꞈ ehˉ k'oˆ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o tawˇ maˇ yaw puiˉ ve naˉ le. Hk'e k'o tawˇ maˇ yaw puiˉ ve ceˇ, a shu teˇ g'aˇ mawˬ kaꞈ tcuhˉ caˇ daꞈ laˇ ceˇ, chaw mehˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Awˬ laiˉ laˇ yaꞈ awˬ lawn kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ bvuhꞈ a laˇ le, hk'e ceh bvuhꞈ laˇ ve awˬ meh a maˇ meh a ve kaꞈ maˇ suhˍ le. Yehˬ hk'aw tawˆ e leh mehˇ a ve hkawꞈ nyi gaˬ-oˬ ceˇ, awˬ meh hk'a dehꞈ bvuhꞈ laˇ le, awˬ meh maˇ bvuhꞈ laˇ k'o ngaˬ kaꞈ g'aꞈ ca laˇ maˇ g'a mehˍ le. G'aꞈ ca laˇ maˇ g'a le, hk'e k'o chaw mehˇ ve ceˇ le. Sa taˇ chaw kaꞈ taˆ la laˇ mawˬ le, yaꞈ sheh htaˇ maˇ gaˬ la heˆ law. A lo, laiˉ soꞈ paˍ k'oˆ kaꞈ maˇ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. Ka yehˉ law k'o, loˆ kehˬ teˇ hpaˍ law k'o, mvuhˇ hk'aw tcuhˉ caꞈ taˇ g'a loꞈ e mehˍ le. Kaꞈ loˆ kaꞈ iˉ kaˆ laˬ-oˬ ceˇ, tcuhˉ caꞈ taˇ g'a loꞈ e mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ka yehˉ law k'o, caꞈ hkui hk'aw iˉ kaˆ loꞈ e laˇ k'o, kaˇ suh e la ve le, kaˇ paˆ e la ve. Hk'e te leh iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaˇ g'a g'aꞈ k'ai ve law k'o le, ehˉ huˉ a mehˍ. Hk'e yehˬ miˉ ehˉ chi hpaw leh a yehˇ yehˇ g'aꞈ k'ai ceˇ, taˇ awˬ taˇ jehˇ ceˇ le, a yehˇ yehˇ g'aꞈ k'ai ceˇ mehˍ. Le awˬ tcuhˉ ceh ve aˉ taˆ la heˆ law le. Yaꞈ sheh htaˇ hiˉ naˍ liꞈ ve ceh tiˉ taˆ la heˆ law. Yaꞈ sheh htaˇ hiˉ naˍ liꞈ htaˇ le naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ tehˆ kuiˬ สถานีวระ awˬ hawˉ hpawˇ naˉ, awˇ meˆ suhˍ chi k'awˇ le, chi teˇ hkui lehˬ 80 gaˬ-oˬ naˍ maˇ shehˍ le. Le chaw ngaˬ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a heˆ naˉ, awˬ lawn k'o maˇ taˆ la heˆ law le sa taˇ. Laiˉ kuˬ hk'aw teˇ peu-eˬ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le taˆ la-oˬ le naˉ chaw paˇ-oˬ. Yehˬ hk'aw mehˇ ve hkawꞈ nyi gaˬ-oˬ ceˇ le, awˬ meh kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a le, awˬ meh kaꞈ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, awˬ tcuhˉ ceh ve teˇ peu-eˬ nyi a nyi shaˍ le, ngaˬ hui laiˉ kuˬ hk'aw. A ma te le k'oˆ k'o, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ sa taˇ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ sa taˇ teˇ naˍ liꞈ le le yuˬ taˆ chehˇ ve k'oˆ ma le, iˉ kaˆ hk'aˬ hk'e gaˬ-oˬ ve hk'aˬ teˇ taw iˉ kaˆ htuꞈ ve le, hk'aˬ teˇ taw g'a hpawˇ tawˆ la cawˇ ve naˉ le. Maˇ taˆ heˆ law le, hiˉ naˍ liꞈ hk'aˬ nyi na, k'awˇ naˍ liꞈ, k'awˇ naˍ liꞈ awˇ naˍ hti ceh tiˉ heˆ leh taˆ maˇ g'a heˆ ve hehˉ le, tehˆ nyi chehˇ ve hehˉ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui 10 naˍ liꞈ oˇ paˇ awˬ lawn k'o lehˬ le, ngaˇ miˇ awˬ hk'oˆ taˆ e tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ le. Hk'e k'o, sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hui kaꞈ hpaw gaˬ tuˬ awˬ pon naˉ le, caꞈ kaˍ meh ve ceˇ, caꞈ kaˍ le, caꞈ kaˍ meh ve ceˇ le. Hk'aˬ hk'e awˬ chehˇ ve chaw le, le awˬ ti awˬ taˇ kaꞈ, a tcuhˉ htoꞈ a laˇ le awˬ ti awˬ taˇ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ chehˇ ve chaw le. Teˇ peu-eˬ nyi a nyi haˍ le, chaw paˇ awˬ laiˉ soꞈ laˬ ve aꞈ, hk'aˬ ma taˆ la-oˬ le naˉ. K'awˇ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ ma taˆ la-oˬ le naˉ. Teˇ peu-eˬ nyi a nyi shaˍ le, k'awˇ naˍ liꞈ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve naˉ. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve, ราชภัฏ hpawˇ iˉ kaˆ gaˬ la-oˬ le a ceˇ laiˉ g'aˇ na ve le. Coˇ paˇ awˬ sa taˇ maˇ tawˆ la mawˬ le. อำเภอเงา hpawˇ chehˇ ve ceˇ, ลำปาง hpawˇ yawˇ e law k'o na behˬ meh ve ceˇ, caꞈ kaˍ le na behˬ yaˇ paˍ tawˇ maˇ yaw puiˉ ve อำเภอเงา จังหวัดลำปาง hpawˇ chehˇ a ve le. Yehˬ hk'aw tawˆ e leh mehˇ ve ca maˇ g'a ve hkawꞈ nyi gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le, hkawꞈ nyi gaˬ-oˬ ceˇ. A shu teˇ g'aˇ mawˬ k'o a tcuhˉ suhˍ k'oˍ a laˆ ceˇ le. A tcuhˉ ca suhˍ k'oˍ laˆ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ lonˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ iˉ kaˆ htuꞈ-oˬ ceˇ mehˍ le, kaꞈ lonˉ iˉ kaˆ loꞈ la-oˬ ceˇ le. Iˉ kaˆ loꞈ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Laiˉ hpawˇ iˉ kaˆ loꞈ la-oˬ law g'aˇ hteꞈ loꞈ la chehˇ-oˬ law mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve maˇ maˍ laˇ heˆ le yoˬ kaꞈ, ngaˬ kaꞈ law na ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ maˇ e mehˍ le law na ve. K'awˇ naˍ liꞈ iˉ kaˆ taˆ la ve aꞈ, teˇ peuˬ law na haˍ le hk'aˬ ma taˆ la gaˬ ve naˉ le. K'awˇ naˍ liꞈ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawˇ feu kaꞈ tcuhˉ na e law le. Chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh yaꞈ k'aw k'ai maˇ gaˬ ve awˬ ti laiˉ kaꞈ cawˬ law k'oˆ ma. Hk'e te leh mawˇ suhˍ kuiˬ บริษัท teˇ hpaˍ kaꞈ โทรศัพท์ te laˬ ve le. Hk'e k'o mawˇ saˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a kaꞈ taˇ dawˇ haˍ mehˍ le. Iˉ kaˆ htuꞈ leh meuˇ a maˇ gaˬ ve mehˍ. Yaꞈ nyi hk'e k'o ngaˬ mawˇ ca suhˍ laˇ kaꞈ maˇ gaˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ teuˇ peuˬ ve le mawˇ, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ teˇ taw kaꞈ hk'e k'o le, Mawˇ teˇ taw hpawˇ taˇ huiˍ la ceˇ mehˍ le. Chaˉ hk'aˇ teˇ taw hpawˇ kaˆ taˆ g'aꞈ huiˍ la, mawꞈ htawꞈ taˆ g'aꞈ huiˍ la loˬ ceˇ le. Kaˆ taˆ la ve mvuh jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Nawˉ hawˉ hpawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ le. Ngaˬ kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve law na ve k'oˆ ma iˉ kaˆ hk'aˬ ma gaˬ-oˬ le naˍ le chi teˇ hkui. Iˉ kaˆ hk'aˬ ma gaˬ-oˬ ve a law a ve, naˍ piˇ g'uiˬ le ngaˇ meˆ taˆ la-oˬ le naˍ. Le ngaˇ meˆ taˆ la-oˬ le naˍ, maˇ heˆ leh maˇ gaˬ la heꞈ le naˍ. Chi ve naˉ k'o, zuhꞈ-e yoˬ le. Shawˉ law k'o, k'ai gaˬ la k'o e k'ai tuˬ yoˬ le. Kanˉ te kuiˬ awˬ maˇ gaˬ la k'o e maˇ loꞈ-e haˆ mehˍ le ngaˬ kaꞈ. Aˬ mvuhˬ loꞈ-e gaˬ leh tawˆ la maˇ gaˬ la hkiˉ jaˇ. Maˇ taˆ la mawˬ heˆ. อำเภอเงา จังหวัดลำปาง le หมู่ 7 ตำบลบ้านโป่ง le หมู่บ้านห้วยเนาะ meh ve ceˇ, ห้วยเนาะ ห้วยเนาะ le. Mvuhˇ hpawˇ chehˇ ve ceˇ caꞈ kaꞈ ceˇ mehˉ a ve le. Awˬ e kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ hehˉ le. Hk'aˬ ma gaˬ ve maˇ taˆ mawˬ heˆ k'oˆ ma le. Yawˇ kaꞈ sa taˇ paˉ paˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ nyi chehˇ ve le ngaˬ teˇ maˇ heˆ. Law a ve, law a ve hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ, law a ve mehˍ le hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ, k'awˇ naˍ liꞈ ve a law a ve le k'awˇ naˍ liꞈ ve a le meuˇ. Iˉ kaˆ hk'aˬ ma taˆ gaˬ ve le k'awˇ naˍ liꞈ ve a. Viˉ paˍ pawˇ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ heꞈ ve law mehˍ le maˇ puiˇ heꞈ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, la paˇ awˬ kaꞈ la hpoˇ kaꞈ k'ai-oˬ ve mehˍ. Le iˉ kaˆ chi k'ai peuˬ law mehˍ. Iˉ kaˆ k'ai peuˬ law mehˍ. Teˇ caˇ peuˬ teˇ caˇ. Maˇ k'oˆ mawˬ k'oˆ ma ngaˬ kaꞈ law na jaˇ. Awˬ ma teˇ paoˇ chehˇ ve leh, chi ve awˬ lawˉ haꞈ paoˇ la ve maˇ heˆ le shu kaꞈ law na ve. A shu a shu kaꞈ law na ve, tehˆ g'a awˬ lawn k'o le haꞈ tcuhˉ paoˇ la tuˬ yoˬ le. Le chi ve a, hiˉ naˍ liꞈ htaˇ ve a le, hiˉ naˍ liꞈ htaˇ ve a sheh kaꞈ suhˍ le. K'awˇ naˍ liꞈ ve a suhˍ gaˇ ve, k'awˇ naˍ liꞈ ve a yaꞈ puiˉ. Chi teˇ hkui k'awˇ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma taˆ la-oˬ ve suhˍ gaˇ ve mehˍ. Maˇ taˆ mawˬ le yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ puiˉ 10 naˍ liꞈ oˇ paˇ awˬ mvuhˇ hteˇ la hpawˇ hk'a gaˬ chi ngaˇ miˇ awˬ hk'oˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le, ngaˇ miˇ awˬ hk'oˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Maˇ taˆ mawˬ heˆ le. Awˬ leh meuˇ nawˬ hui a kaꞈ hto aˉ laˇ gaˇ leh ngaˬ kaꞈ zuhꞈ e yoˬ le teˇ pawˆ. Huiˍ jaˇ, yaꞈ nyi kaꞈ kanˉ g'awˬ te k'o mvuhˇ hpeuꞈ e ve. Oˇ, taˆ la awˬ lawn mehˍ le. Yaꞈ sheh k'awˇ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ mehˍ le, k'awˇ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ le, iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ tehˆ kuiˬ awˬ ti naˉ le, mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ สภานวรัตน์ le, P.1 teˇ hk'aˇ awˬ, iˉ kaˆ tehˆ kuiˬ te a ve mehˍ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ tehˆ kuiˬ te a ve naˉ. Hk'e k'o mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yaꞈ sheh htaˇ k'awˇ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ hk'aˬ ma taˆ la-oˬ le k'oˆ k'o le, awˇ meˆ 83 ceˇ, ngaˇ meˆ maˇ gaˬ heˆ law mehˍ le, awˇ meˆ 83 ceˇ mehˍ. Hk'e kaꞈ iˉ kaˆ mvuh taˆ la ve maˇ jaˇ-oˬ ve mehˍ le, naˍ piˇ g'uiˬ awˬ le. Le awˇ meˆ 83 ceˇ mehˍ le, k'awˇ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ meˆ gaˬ e la paˇ neˇ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˇ meˆ 83 ceˇ mehˍ le, k'awˇ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ k'awꞈ taˆ la ve. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ law na tuˬ yoˬ ehˉ mehˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ, hk'e k'o le, awˇ meˆ le 83 ceˇ le, awˬ leh meuˇ le k'awˇ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ jehˇ ve yoˬ mehˍ. Jehˇ ve yoˬ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Le luˬ ve seˆ ve htaꞈ ponˬ k'ai piˇ le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh awˬ, yaꞈ puiˉ haˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ a le teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha nyi